Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga berserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, yaitu Bapak RW Hairudin, meminta cerita yang berjudul Ibu-Ibu Yayasan. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat, Ibu-Ibu Duduk Yayasan. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Yeah! Si Arjun sebutannya, preman simpang empat nih orangnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Jago gede ambek. Apaan lu? Bilang apa lu? Nih, dia nih ngomong nih. Ngomong gede apa lu? Emang lu. Gua keluar lu, latat, lotot ngeliatin gua lu. Jago. Gua jagoan. Emang gua pacar lu diliatin? Tahu aja nih. Gua gampar nyampe ke Israel. Waduh. Biar mati lu, mati. Siapa nama dia dah tadi? Hah? Nama dia? Nama dia? Ada mat-matnya kan? Iya. Mat Lanca. Mat Lanca? Iya. Buset, udah ganti aja nama. Nama seminggu sekali ganti lu. Ngapain ngeliatin gua lu? Masih ngeliatin gua? Emang. Gua bacok sama gua. Waduh. Mau gua bacok sama gua lu. Waduh. Paham. Ya dah. Ketawa-ketawa mulu nih. Ketawa mulu. Salah. Ah. Salah itu. Salah. Karena perut waduh. Oh, gua lupa dong. Lupa. Gua lupa golok gua ada namanya. Oh, ada namanya. Ada panggilannya, Dok. Siapa emang? Kalau belum gua sebut namanya kagak bakal mau masuk nih golok gua. Begitu, sebut atuh. Namanya gua kasih nama si Jablay. Si Jablay. Jablay, Dok. Waduh. Coba sebut. Jablay. Iya. Kalau yang ini oh, ini. Iya. Jablay, masuk ya. Waduh, iya benar juga ya. Nurut apa kata gua. Iya, dasar. Golok gua. Si Jablay mah dagang balon. Si Jablay udah berhenti bego. Pusing dok malam ini kepala gua. Tujuh keliling. Jagot kok pusing? Pusing jago juga. Pusing udah minum kenapa? Bodrex 7 kagak mau mati gua. Pusing kenapa emang? Mikirin calon mertua gua. Oh, punya calon mertua. Punya gua orang Jawa dok. Oh, tukang bakso ya? Mana lu tukang bakso? Si Sukma ono mah tukang bakso bego. Orang Jawa biasanya tukang bakso. Ditimpakin sama tukang bakso lu. Setiap pulang kondangan ngomongin gua dok. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin bagaimana? Dia ngomongnya mah begini dok. Iya. Inyong ora putih, punya batu wong premu. Moni moni mon, moni moni mon. Aduh. Apa nih sing mendem itu? Ah, barangnya kali kependem. Botol. Ya, ini hari. Ingat si Arjun. Belum samper pandai kawan, ngukir pendapat selagu-lagunya. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawannya. Tukang kerobong lagi aja. Waduh. Ngomong lagi. Wah. Limbat kali ini. Apa kagok kok? Aduh, tukang kerobong terus diincerin ya. Ais. Ngeliatin gua lo. Nah, emang nih, liatin dulu. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batuk ambil lubang di tengah muara. Berangkat ke serang tengok rumah tangga. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bakal habis. Maceplek asli anak dari celincing pakai baju hitam nggak pernah dikancing. Ini malam pikiran Maceplek lagi mungsang-mangsing pusing mikirin bini di rumah sakit kencing. Banyakan jengkol tadi makan tuh jengkolan gitu. Nggak rumah di jengkol banyak bener sih itu. Ya jengkolan kali dong. Iya. RW jengkolan nih. Iya. Apa nih? Tukang kue putu. Iya. Biasa dok. Iya. Kalau di rumah gua hari gini tukang kue putu banyak yang lewat. Iya benar benar. Sebab yang namanya gua lu tau. Bang, sonoan bang, dikit bang. Iya. Yang nguang aja di kuping kayak jangkrik. Macet plek. Asli gogobrok preman pasar. Preman pasar. Preman Iya. Di pasar. Cari uang di pasar. Di pasar. Di pasar. Tuh. Preman dong. Gara-gara Kawan di pasar. pasar. Iya dia dagang nih. Paman kita dagang gua. Iya. Gua dagang kol. Waduh. Iya. Dagang kol. Iya. Cuman kol busuk. Samperin dulu dok. Samperin dulu dah. Ais. Gara-gara di pasar tuh. Iya. Awan. Iya. PKLB. Bersatu. Awan dari PLKB. Iya, emang hamil. PKLB. Oh, PKLB. Pencinta kesenian Lenong Betawi. Iya. Banyak kawan Benar. dari PKLB. Mm-mm. Hah? Yang punya channel YouTube Bapak Haji Ali Bewok. Iya. Oh, orang bijak dok, Benar. orang bijaksana. Benar. Iya. Kawan, apalagi yang pesta, Iya. Yang kumisnya kayak ular bulu. Iya. Nggak disangka Bapak RW Hairudin kumisnya dok. Iya. Wah, luar biasa. Kumis gua dibilang gede kayak petek masih gedean dia. Iya. Gua lagi bingung pusing dok. Iya lagi apa? Kenapa Pak Hairudin RW nih minta lagu gara-gara ibu yayasan? Minta lagu. Minta cerita. Minta lagu ampe. Minta cerita gara-gara ibu yayasan dok. Iya. Lah bini gua pusing dok setiap minggu, setiap Senin, Selasa, Rebo. Oh, pusing jalan-jalan. Mending kalau jalan-jalan banyak duit. Lah banyak ibu-ibu yang nyamper dok. Iya. Awas lu bini gua kan namanya si Sina. Oh iya. Lah Kenapa tawa kok? Hah? Emang di sini ada yang namanya Sina? Ada. Ai, hampura kok. Iya, namanya gua orang lupa manusiawi ya po ya. Iya. Ini mah bini saya lagi cerita bini saya namanya Sina. Oh, itu tukang ulek itu. Itu Iya. tahu. Iya, tukang keredok. Tetap banyak kawannya ibu-ibu juga dok asal hari Senin nyamper ke rumah Posina. Kata ibu tuh temen gua, bini gua, namanya temen bini gua namanya kalau nggak salah Pomarni. Iya. Iya Pomarni. Banyak dong Pomarni. Temen bini gua yang mau pada sekolah. Iya, Emporini. Iya. Ada Emposimah, bukannya Sina, sama Posimah. Tuh Posimah po yang getol nyampernya Selasa, Rebo, Senin. Iya. Tahu saya juga katanya. Posina, tuh kata Bu Rini. Yuk kita sekolah yuk. Sekolah. Lah gua bingung, gua di dalam dok lagi makan. Lah nasi gua sampai terbalik dok. Lah kata gua bini gua udah cucu beroyotan di samper sekolah. Pakai buku sekolahnya? Lah tahu. Cuman dok ada dok bukunya kecil. Iya. Iya tahu bukunya mereknya apa itu. Iya. Aduh. Iya. Tuh. Kawan kita Bang Menyon. Menyon. Iya orangnya mau buat deh tapi menyon ya anak. Iya. Samperin dulu. Samperin dulu dah. Banyak tuh Bang Puji juga tuh. Iya. Iya dari Blimbing Bersatu. Tuh. No Bang Nam Jepri no. Oh, iya. Aduh. Sampai beludah gua dok. Maaf, Bang Nam. Laler masuk ke telan. Ya Allah. Iya. Mesennya mah rapi dok, Bang Nam Jepri sama Bos Menyon. Katanya, nih, Pesen apa? Iya duit nih 15.000 gua tambahin ceban buat bini lu besok sekolah hari Minggu. Sekolah apa itu? Ah, tuh ponakan dok. Iya. Wira. Benar. Ustadz ponakan mah dok. Benar. Iya cuman pamannya PA. Iya. Kata gua gini dok, kata iya. Kata Ceng. Emang kalau Ustadz boleh nonton lenong? Lah boleh. Siapa bilang Ustadz nonton lenong nggak boleh? Kalau main pincer nggak boleh. Main koprok tuh yang betet siolok tuh nggak boleh. Nonton nggak boleh ya Tat ya. Buat beli lauk. Atau yayasan aja belum ketutup. Bagaimana beli lauknya? Ayo dibongkar deh dari ponakan. Deh. Ayo. Dok. Yang ini palanya 2, 0-nya 3. Iya. Yang ini palanya 1, 0-nya 3. Lumayan 30.000 juga. Kentut. 3.000. Buset, Wira, atau ngebagi atau kalau mau ceban-ceban, kalau mau goceng-goceng jangan 3.000. Tuh, bosku, samperin dulu. Iya. Dari 3.000 gak ada 2 karung mau banyak, kantongin dulu dok. Iya. Rezeki dari teman kecil besarnya kita harus bersyukur. Samperin bos kita. Bos. Bosku, iya. Besar. Alhamdulillah wa bi syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Haji, tambahin lagi lah, aku masih kurang ini, belum ketutup ini. Tahu kurang bini gua. Iya, iya. Barang sekarang kata gua lu, waduh lagi kecil mah lagi perawan lu nggak pernah sekolah. Oh, apa? Lumayan lah, kantongin dulu Bos Wawan, YouTuber. Iya, lanjut dok. Udah cete beroyotan lu sekolah. Mending sekolahnya kata gua bawa buku gua deh. Iya. Bener dong gurunya mah cantik perempuan. No. Loh, gua kalau nggak takut kena pasal gua colek tuh gurunya. Waduh. Nah, iya orang gurunya perempuan cakep. Cuman yang namanya bini banyak kawannya itu udah menjadi wajar. Perkumpulan ibu-ibu menambah berkah kitanya dok. Cuman sebaliknya berkahnya kita kaki pada lecet, duit asal Senin sama Rebo habis. Pakai apa? Itu setoran. Setoran pak apa? Itu MBK yang para madokat. Dok. Jauh dari Israel. Dari Israel, gua baru menyebut dari Israel. Ai, ada nggak dari Palestina? Iya. Dulu dok. Kita dengerin orang dulu yang dari Israel. Aduh, dok. Gue jagoan gak dok sama begitu menyerah dok. Orang tangan gue pada kerupung gara-gara gituan. Iya, yang namanya Pak Ceplek kawan banyak. Walaupun istri yang namanya utang duit yayasan tetap lelaki yang punya tanggung jawab. Apapun yang terjadi udah bantu suami. Istri yang namanya setia. Walaupun kerjanya di pasar jadi preman. Siapa yang gak kenal Mat Ceplek? Iya benar. Hah? Benar. Apalagi Bos Rois. Bos Rois. Bo orang bijak dok. Teman sepasar sama gua. Lah iya. Kawan yang namanya si Arjun tukang jalan. Kawan berdua bertiga dengan saya sejalan. Semakan seminum. Seia sekata. Iya. Baik nih hari. Sebelum Ceple berangkat, samper pandai kawan, Bang Bose. Tunggu pandai kawan, Arjun namanya. Mau kepal bumi lempar kepalan. Gerakin badan bagaimana mesti. Cukup, saudara buka langkah. Ini hari sebelum Mat Ciplek berangkat ke saudara yang tua Bang Bose. Tunggu anak kawan, bagaimana kawan? Sehat. Sampai di rumah si Ceplek, gua gedor ini hari. Keluar lu, kawan lu. Iya, gua tungguin. Wah. Lo kayak buaya nih anak. Lo gua belum nyabut golok, lu udah kayak buaya. Capek, Pe. Atau dia mau napas gua apaan kali? Lalu, ambil napas dulu gua. Mana napas gua ini? Lo kan napas ngelayap. Ah, kemana? Oh, lo pungutin di depan. Oh, nyelongcong enak. Sini. Oh, bego. Apa yang nyuruh gua pindah lu? Lah ini kan rumah gua. Mana rumah lu? Ini, Mana lu bilang rumah? ini. Gua bego ibu-ibu, bapak-bapak. Eh, kenapa lu bilang gua bego? Kere, PA. Layar ini mata lu buta emang lu. Ibu-ibu tuh bocah juga tuh yang baru netes tahu ini keren PA. Kenapa lu bilang rumah? Ini ceritanya geblek. Lu geblok. Lah lu yang tolol apa gua yang PA? Ini ceritanya rumah gua. Mana Tuh, rumah lu? rumah gua. Kemarin gua rehab dapat duit yayasan 6 juta. Kemana tuh duit? Hah? Katanya dibeliin sepeda listrik lu, PA. Sepeda listrik. Duit belum impas, sepeda listriknya udah kebakar. Kenapa bisa kebakar? Bego, sepeda listrik aja Mendingan kebakar. kita bikinin rumah ngebangun tuh tembok gua dan pada rubuh tuh depannya ketimpa pun kelapa. Sekarang dapat duit yayasan bini gua 6 juta gua tanda tangan aja brebet. Oh, lu tanda tangan nih. Lah begitu tanda tangan cair. Cair. Kata Pak, kalau bapak nggak tanda tangan katanya nggak cair ibu. Emang ibu bapak namanya siapa? Bininya Sina. Siapa nama bini lu? Sina. Shina. Jelek amat nama bini. Ah jelek-jelek juga nama. Ada yang namanya si Benjol. Ilok cewek namanya si Benjol. Emang masalah. Gua pakein rok mukul besok lu. Lumayan 6 juta. Gua pakai demerin tembok. Tembok Berlin. Tembok Berlin, tembok Itu Berlin. batunya batu silikon. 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 Jangan diterusin. Oh, Batu silikon. silikon. Awas diterusin nih mati sama gua loh. Lu mati sama gua nih. Serem jada lu. Kemarin ke rumah gua lu katanya lu. Lah iya. Kata bini gua. Lebih ini lo itu. Yang namanya si Pecek. Ngapain lu ke rumah gua nyariin gua lu? Gotol bini lu biar kayak gitu juga dagang lepetnya. Bu, bener bu bininya mah iya muka mah lumayan cakep, bening, bersih, kinclong. Uset bibirnya retak. Lu kira tembok batu bata bini gua. Lah bini kayak gitu bibir retak dipiara. Retak gimana lu? Ngomongnya nggak benar, kemarin gua ke rumah lu, lu lagi nggak ada di belakang di sawah. Gua datang ke rumah bini lu, ke rumah lu. Iya, Yang ada bini lu. ada bini gua doang. Gua kan sopan biarpun jawara juga, gua kuluk salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum kata lu tuh. Kata gua. Lah ustad begitu malu. Lah, bini lu nyautin. Iya. Ya orang lu nya nggak ada Iya. di belakang di pinggir sawah. Bini lu, Waalaikumsalam. Lah itu kan namanya retak bibirnya. Ya orang juga retak. Lah kalau nyambung mah biasa kayak gua nih, Waalaikumsalam. Kalau biasa normal. Nah, kalau orang bini lu mah bibirnya retak nggak nyambung, Waalaikumsalam. Oh, Oh, empok gua. Komar sini, Komar sini. istrinya Bang Nam Jepri. Istrinya Bang Nam Jepri. Iya. Paranin dulu ah. Iya. Waduh. Gua udah itu. Ya Pok, ada saya juga enggak. Enggak, ya dah, biarin enggak apa-apa. Ucapin dulu. Terima Ucapin. kasih. Dari Komar sini tuh. Iya, 20.000 lumayan. lumayan buat Terima kasih biar rezekinya makin Iya. bertambah. buat ke puskes buat ngejahit bibir bini lu. Ucapin dulu. Ucapin pemberian. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatilah. Wa nikmatilah. Lah, kalau ada tambahin lagi lah. Celamitan PA. Itu mah celamitan namanya. Dikit lagi tuan rumah mau nganterin buat lo. Oh nganterin buat mat ceplek. Nganterin kurung batang buat lo. Lah bicara lu empuk Jun. Empuk. Lu kan kurung batang. Nah gua datang lagi ke tepok. Ya orang gua udah tahu bini lu begitu ngomongnya. Ya. Ya empok udah lama kawin sama si Arjun, Pok. Udah hampir 20 tahun. Kata bini lu. Bini Pok gua. punya anak berapa, Pok? Punya anak dua, perempuan satu. Woi, woi. Jun. Baca istighfar gitu. Sama petasan gak mati, ntar gua mati malu gua dicekek. Ini rumah lu udah banyak petasan, mending kita ini aja dah. Dulu. Punya anak dua, perempuan satu, lelaki satu. Yang perempuan udah lulus sekolah kelas 6. Yang satu lelaki masih harian, umur 2,5 tahun, baru bisa. Woi, ngomong sembarangan aja nih anak nih. Kalau kata orang bener bini lu yang satu udah lulus kelas 6. Ya. Oh, yang satu baru umur sapian 2,5 tahun baru bisa ngesot. Tadi lu ngomongnya apa? Kalau bini lu dasar nggak nyambung bibirnya baru bisa bisa. Udah ini begini. Pakai ngebahas bini gua segala lu jadah lu. Maluan. Maluan. Malu apa gua? Ya. Ini begini, Bre. Ya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Gua mau ngajak lu berunding sama saudara kita yang tua Bang Bose. Emang lagi gua tunggu kedatangan aja. Iya. Lu tahu yang namanya kita seorang preman. Preman. Simpang empat perempatan pasar. Boleh dikatakan jago bayaran juga. Iya. Apabila orang kaya perlu sama tenaga kita. Sama tenaga kita. Yang penting duit. Yang penting duit. Upahnya besar, kita akan setron. Kita kerjain sama kita. Ini hari. Iya. Jangan lama di rumah tangga. Oh, maksud lu? Samper kawan kita yang tua Bang Bose. Bang Bose. Iya. Ayo kita berangkat dah. Jalan duluan nanti gue iring dari belakang. Ayo. Baik, ini hari. Samper berangkat. Waduh, serem amat ini. Waduh, gelap muka. Wow, saya kaget. Siapa tuh ngomongin gua orang tuh? Baru keluar ngomong begitu. Siapa yang ngomongin orang? Itu orang pada ngomongin gua. Ngomongin apa? Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan aja. Si Bose lo mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Gua kepret tuh sampai kesempatan lo. Lumayan nggak berongkos. Gua ganteng begini. Waduh. Kayak bintang film India Amitabh Bachchan. Waduh. Amitabh Bachchan. Yang harus digot. Ini orang banyak ini, Dok. Banyak nonton lenong. Ini yang nonton perawan, ada perawan? Ada. Banyak katanya. Ada. Janda ada janda, Dok. Waduh, lebih banyak lagi. Banyak janda. Banyak. Nenek-nenek ada nenek-nenek, Dok. Waduh, paling banyak nenek-nenek. Kenapa emang? Gua nggak suka sama perawan sama janda. Lah? Gua mah sukanya sama nenek-nenek, gua mah. Hei, paling. Kenapa? Orang-orang juga sama perawan, sama janda. Ini sama nenek-nenek. Apa yang diincer nenek-nenek? Bini gua 12 nenek-nenek lu. Pantes. Lu belum tahu aja lu sedotannya nenek-nenek lu. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Ada sedotannya nenek-nenek. Bagaimana? Nenek-nenek. Iya. Kalau ditekan ngelepot, dicabut ngikutin. Mulur ya. Mulur. Kayak dodol cireduk. Ya, saya yang bernama si Bose. Begal rampok di pekerjaannya si Bose. Sama orang bukannya dianggap kebaikannya, tapi kejahatannya si Bose. Baik, sebelum kawan sampai, kir pendapat bagaimana musti. Bisa ada temen gua ngentitnya. Jun, apaan lu? Lu jangan ngemaluin temen. Apaan yang ngemaluin? Gua kan temen lu jawara. Ya iya. Buset, juara apa lu jalan ke bebek entok? Jalan jawara tegak. Ya gua tegak tadi. Pasang dada. Contohnya. Coba. Nih. Iya. Gua liatin sama gua. Tegak jawara. Jalan aja masalah ini. Nggak masalah. Coba gua liatin. Gua liatin. Oke tuh. Lu liatin jalan gua. Coba gua lihat. Ya. Jalan. Bener hebat dok temen gua jalannya. Jadi dah. Iya, jasar emaknya bekas cokek. Alah. Sampai nih di rumah Bang Bose. Ini sampai. Ini sampai. Jadi mau gimana kalau udah sampai begitu? Di tempat Bang Bose. Di tempat Bang Bose. Kita jauh jalan ternyata udah sampai. Kita udah sampai. Nah, temen tinggal temen. Temen ini ada tinggal temen. Nah, kalau misal kata Bang Bose. Aduh, kayak 23 aja itu nangkring. Siapa yang bersisik-bersisik di tempat si Bose? Sepatu. Siapa itu? Siapa itu? Bawa kopi, bawa kopi. Ngapain lu kabur, bego? Gua takut, Jen. Ngapain takut lu? Sama Bang Bose mukanya serem kayak abis kena bom Israel. Lah, muka pada hancur begitu. Dia emang kemarin ke Israel. Atau mau mati dasar. Jangan lagi rupanya manusia. Cecek lihat gua takut. Misal kata satu, empat mobil jejak lu tuang pokoknya pada kabur. Tengok. Geblek, Tol. dasar, Dasar. mon. Gua lagi tungguin kawan gua dong. Tungguin dah. Si Kepe sama si Arjun. Lah tahu gua lagi rungsing kali. Iya. Gua lagi sewot aja sama si Kepe sama si Arjun. Iya. Apa yang gua kesel mana? Si Kepe nih. Iya. Gua mau tunggu. Gua juara, Jo. Bener. Dikenal sama orang. Iya. Gua dari Grogol Web. Tahu. Tungguin depan. Wah, iya tuh. Rokok kagak, kopi kagak. Boleh. Kamu bodo amat lu. Tutup. Tetangga dong. Iya. Bawain gua ke kopi, bawain rokok. Gua mah sedotannya nggak apa-apa. Gua mah asal jarum super. Nah, itu. Mau rokok, mau rokok. Mau, Rokok yang ada kapasnya jarum super. mau, Rokok mau doyan yang ada kapasnya. doyan. No pocong lu isep. Jadi iya, pocong lu isep. Kalian lu jadi kuntilanak. Ya pocong bisa gak ada kemasnya. Aku kira-kira bukan rokok. Lagi sewot aja gua. Tapi biar begitu yang namanya gua happy, happy, Betul. happy. Happy. Wah. Di sana, sana. Waduh, Di sana, sana. girang. Di mana-mana hatiku senang. La la la. Bacok. Bacok tuh bangku. Bacok. Bacok tuh bangku biar pada patah. Kali aja patah. Bacok. Lah, lu yang PA. Mending nyanyi becus kagak, apa nyanyi apa itu? Di sono senang, di sini senang. Iya, di rumah Bapak Herudin senang. Sebab panjernya udah habis. Tinggal 3 juta. Bacok, bacok. Lu yang tolol. Kenapa lu nyanyi bangku dioyak-oyak yang ngejeblos? Bacok tuh bangku biar pada patah. Bacok, Pak. Pak RW Hairudin, bangku nih mau dibacokin. Nah, Pak RW Hairudin juga boleh nyewa sama yang punya tenda. Kalau lo bacok nih bangku pada patah nih, lenong aturan 16 juta jadi kurang 240. Dikurangin bayaran. Lah tinggal 5 juta berapa itu 400. Nah, udah ribet ngitungnya lah. Bayaran berapa jadi? Orang bayaran udah habis. Habis. Udah tinggal 3 juta. Lempeng bener. Aduh, boneka gua ini. Aduh, boneka gua aduh. Mana baru punya anak 2, barang kalau dia meleces lagi. Gara-gara bangku dong nih. Ya gua dong sebenarnya gua lagi nungguin kawan-kawan gua. Iya. Si Arjun setia, Benar, udah belasan tahun. Si Iya. Keple. benar. Gua nanya sama anak gua. Kalau anak gua minta duit sama gua dong. Iya. Gua kasih. Iya. Si Keple minta duit sama gua. Benar. 5 juta gua kasih. Buat apa, Ple? Saya mau kawin, Bang. Sama janda, Waduh, orang Kerawang. waduh. Boleh dikenalin sama gua, Ple. Kemarin gua tambahin lagi 10 juta. Waduh. Gua yang namanya pimpinan, dong. Iya. Gua kasih 10 juta. Jadi 15 juta. 15 juta. Waduh. Kenalin sama gua, Ple. Dibawa ke gua tuh. Kita dengerin aja omongnya gede bohong. Begitu dibawa ke gua si Keple bininya. Cakep dong. Waduh, benar. Bininya si Keple. Orang Kerawang. Iya. Mukanya muka lapangan bola dong. Matanya sipit, Nah, hidungnya mancungnya ke dalam dong. waduh. Woi, itu mah Cakep dong. itu mah pesek. Pakai rambutnya di biri-biri bonding dong. Lah sekalian no, biri-biri pada bengkak no. Gua yang nggak tahan dong. Iya. Bini si Kepe begitu ngadep ke gua. Benar. Gua sebar begitu gua lihat tetenya kayak bakul. Tuh yang orang Kerawang. Iya. Kalau ngomong sama gua kayak orang tahlil dong. Iya. Sebelum ngomong tetenya udah oyak-oyakan dong. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ilo. Itu sekepe bininya. Waduh. Waduh. Bininya pada ya. edo tete. Ceple bininya. Gua kalau orang ngedenger mah dodok. Kalau orang ngedenger Iya. marah sama gua dok. Waduh. Gua hanya nggak sanggup dok. Iya. Orang sini lihat. Boleh ditanya cakep-cakep tuh. Benar nggak, Dok? Benar. Pakai kutang tetenya berapa? Paling 27 dok. Iya. Kalau dia mah 48. Sekalian sarung boni pakein dong kak. Buat dadanya bini saya. Ilokan. Yang namanya begituan buat dada bisa tahlil. Oyak-oyakan kayak tahlil gitu. Lah kan kalau ustadz nggak tahlil. Tetenya oyak-oyakan begitu dok. Bang, kalau misal katanya bini saya buat dadanya bisa tahlil. Lah ustadz sama penggulu gawe apa nggak mau tahlil? Lah ilo kan oyak-oyakan juga nggak ada bang yang namanya oyak-oyakan buat dada. La ilaha illallah. La ilaha illallah. PA. Geblak. Tapi ada anugerahnya Jun. Kalau punya bini, nih buat dadanya gede, ada anugerahnya. Apaan anugerah? Kalau kita punya utang kreditan motor, ada kolektor datang kita nyumpet di dalam tete. Dok, mana pakai bajunya longgar nggak pernah dikancing begini. Ya pakai kutang tetenya longgar. Iya. Tetenya nyeplos, betul tetenya pada dong. Warna hitam lah gitu bininya. Lah coba Jun. Lah gua ya aja lakinya belum tahu pentil tete bini gue hitam. Wah, curiga lo. Gue curiga nih. Curiga. Jangan-jangan nih. Jangan. Padahal kata orang mah iya aja pentil bini gue tetenya hitam. Padahal iya. Geblak. Ngomongin terus. Kalau ngomongin temen mah bininya segala bini tetenya kayak bakul. Muka udah kayak comberan begitu. Comberan kayak gua. Iya, kecomberan kayak muka. Bangsa pelitnya jadi Jun. Bohong. Bohong. nyanyi bego. Dia bilang katanya gua nikah sama anak Kerawang dikawinin dibantuin 15 juta kentut. Red. Lah ketahuan anak gua BAB aja. Gua datang ke rumah dia. Yang namanya kawan gua minta pertolongan sama siapa? Anak gua lagi BAB. Gua lagi pelit. Ini gua juga punya duit, mau minjam sama saudara juga gua kebanyakan minjam. Terpaksa gua datang ke rumah dia. Ada orangnya macam lagi cendeluk aja. Gua bilang, "Bang, saya sampai lu plek." Iya. Ada apa kabar apa plek? Begini, Bang. Saya mau ada perlu. Kata gua nih, anak saya lagi BAB. Apa salahnya abang nih? Saya lagi pilih tolongin bang. Saya mau ke medis. Anak saya mau bawa. Waduh. Dia ke dalam bener. Harapan gua sebagai teman. Gua kata gua bini, anak gua ketolongan nih. Dia ke dalam buset ngambil duit. Dok, itu John. Gua kira banyak ratusan ribu. Ratusan juta. Enggak, ratusan juta duit dari mana dia? Ratusan ribu. Oh, buset barang dikasih ke gua 3.000 katanya nih buat beli supatetra aja emang anak gua korengan. Atuh jangan, aduh lu gua sama dia nggak mati, gua mati malu, lu masa bisain gua dicekek gua. Gua misain. Bangsa bang. Pelit. Bukan sewot aja lah gua 3.000 anak gua dibeli supatetra, emang anak gua korengan. Tetangga dong, tetangga. Nih ucapin rokok tadi nih. Dari Bang Ade, terima kasih banyak Bang Ade, biar rezekinya makin bertambah. Lu tungguin di situ. Gua cacak ini arema gua. Gua kawan lu, gua bela. Diam lu di situ. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Hei, bangku gua lu dudukin. Kurang ajar bener lu. Hei, lu Jun. Anak kurang ajar bener, bangku gua lu dudukin. Orang sopan santun ramah tamah. Apaan lu? Dasar jadah lu, sialan lu. Lah gua diluluin Jun. Gua lagi tidur dibangun-bangunin lu. Serem jadah. Lu harusnya sopan santun ramah tamah kepada orang tua. Kurang ajar bener lu. Siapa tua? Gua. Kalau udah tua mah sono mati lu. Buset. Kurang ajar. Itu kan yang lu sial-sialin, yang lu rem-jadain, itu bapak lu. Bapak lu punya rahasia ilahi lu. Itu bapak lu boleh bikin lu siang malam. Hei, kemari. Bapak lu, ampun, lu cuci telapakannya, lu cuci. Siapa kau nyuci telapakannya? Dia yang nyuci kaki gua nih. Loncong amat dia nyuruh gua cuci kaki. Lu yang loncong. Lu yang loncong. Kecilnya lu gua tuntun-tuntun lu rem jadah lu. Gua apa lu yang dituntun? Jalan kagak bisa jalan, gua ajarin jalan lu. Masih kecil gede ambek nih anak nih. Waduh, gua dikatain gede ambek. Apaan terbalik lu? Gua bilang lu jangan ngikut. Lu ngikut. Kayak orang-orang ngaji, sholat kayak orang sini tuh. Sholat Jumat apa orang mah? Atau ini hari Sabtu, bego, ngapain gua sholat Jumat? Emang ini hari apa, hari Sabtu ini? Lah gua hari Sabtu suruh sholat Jumat. Kayak orang-orang merhabaan apa? Abtadiul imla bismijatil aliyah. Ini malu ngikut datang bukan sopan santun, lu malah ngeluh-ngeluhin gua. Anak kurang ajar lu. Lu kurang ajar. Ini anak dibiarin nyeloncong nih, duaan nih. Nih Bu, akibat bikin anak malam takbiran. Kan malam takbiran mah nggak boleh bikin bebikinan Bu ya. Yang bisa bikin uli, bikin tape, bikin kue rengginang. Saya bebikinan namanya yang cokek nih namanya. Malam takbiran saya bebikinan, jadi timbulnya begini nih anaknya. Gua pasukin lagi lu ke dalam perut lu. Bu, selama berteman sama si Kepe nih. Mana si Kepe yang bininya tetenya kayak bakul? Cariin lu. Sudah masuk. Masuk. Mana cepat. Si Kepe. Bang, kata dia abang kalau perlu sama dia, abang paranin dia. Gua bagaimana kurang pimpinan? Kawin sama orang Kerawang 15 juta gua kasih melak-melak sama dia. Gua emang nyeloncong enak. Gua bilangin. Waalaikumsalam. Bego. Kurang ajar bener. Mek, sini. Ngapain lu kabur? Sundul. Mogok takut. Yang namanya pimpinan. Kita sepintar-pintarnya anak buah. Kita sepintar-pintar anak buah. Nggak bisa ngalahin Iya, sebodoh-bodohnya pimpinan gak bisa ngatasin pimpinan kita. Lu ngomong dah tuh pimpinan. Ini plek ada apa lo? Eh bang, Hampura Ya, atas kelancangan saya berdua sama si Arjun datang ke tempat abang, saya bukan bawa makanan yang enak, melainkan rokok, kopi. Tenang kalau mau rokok. Ada BPR Hairudin. Hairudin. Ntar kopi datang. Tenang. Melainkan kita seorang jawara, boleh dikatakan tukang jalan. Lain daripada Ustadz Pak Haji datang kuluk salam yang halus. Sekarang Saya begini. kepelan yang saya sediakan buat abang. Bagus. Sekarang gua mau bicara sama lu. Iya. Sekarang ibarat kopi dan rokok sudah nggak ada. Itu bang. Sekarang kita permakan kita jual sudah nggak ada. Maksud abang? Kita berangkat ke kota, ke Petak 9. Cari duit. Ya. Ayo di jambatan 2 ataupun di Petak 9 kita cari. Ini hari memang keinginan saya berdua Mas Arjun. Saya datang ke rumah abang ingin ngajak abang kita cari duit. Ayo kita berangkat. Jun, berangkat. Ayo. Baik, iring saya punya kawan berangkat ke daerah kota.